Chairman, bono bo haino hambai yapharo. Phai manjak, phaijak chini oroni Narwai motom wngwi borom gwnang chini Maharani Chelagang achukthaio bachaui kwplai wngnai Da Somrat Jamatia, phai manjak phaijak Narwai, alaida Narwai wngwi chini oro veterinary officer Doctor Ratneswar Debnath tei Sri Biplab Kumar Deb, Sub Zonal Development Officer Gorji Sub Zone ni, borokno bo hambai. Bises khai tinini o training program o phainai rok jara candidate tongnai, borokno bo belai kheno hambai. Modern technique bai chwng mal mata rina bagwi je tini je o program songchamani, oboni uddesho wngkha chwng tabukbo onek ungkologo usuljakgo. Bahai khe hinmale chwng tok rina hwnkha khe takbo je naturally borokni je toktwi, suppose tok normally toktwi twio 14 theke 15 ta desi tok. Kintu desi tok ei 14 theke 15 ta toktwi twimani abo khum paikha hwnkhe hardly noita bwsa rok se thango. Abo bo haino beje rok chajak hwnkhe pasta bwsa rok se thango. O toktwi twiwi khum pai rinani hwnkha khe chwng at least 3 theke 4 mas ma nasingo. Hai nung na ble? Kintu modern technique o chwng jodi, modern technique o chwng jodi tok linani thangkha khe desi no bo chwng liri mano. Phiya ba desi no chwng a desi no amai khe lirkha khe a scientific modern technique bai chwng lirkha khe chwng kintu amosuk rojgar khai miya, ai khai miya. Boni bagwi scientific babe modern technology no abiskar khaiwi poultry tok abiskar khaijakha. Desi tokno chwng salpotino chai bwtharwi chakha hwnkhe salsa pithibini bilopto se wng thangano. Obo bo ekta reason tongo. Hwnkhe chwng je prani no twi chwng depend khai choli tongo o hayungo, bo kwmai thangkhe bahai khe wngna ba. Kaje boni poriborte chwng poultry no, poultry bo tok no, phiya ba bo hwnkhe modern scientific way babe bono abiskar khai swnamjak kha, jahate commercially chwng utilize khai chwng chwbo chakha, rang bo rojgar wngkha, sate sate chwng enjoy bo khaikha. Mangso, jeta ko bahan, tok bahan. Sei je scientific system bai o poultry no tabuk farming khaina thangkha khe kisu technique tongo. A technique chini oro doctor tongo, veterinary doctor, borokni thani norok tini norok second session o, break ni pore second session o norok sai mannai. Se training cholakalin norok kaham khe khwnai narwkdi, tamo tamo khaina nang, borokno bwswk adar chaina nang, borokno bwswk vaccine rina nang, twi, borokni je khi sap khainani, nok tangnani design, fan, light, abo kwbangma borokni abo tongo kaisa ecosystem, nwng nok bisingo ma swnamnai, poribesh ma swnamnai, je borokno lirna hwnkha khe. Desi tongma norok ma khe liri mano, kintu desi to thangya. Amsuk khe poultry jeswk chwngno rojgar rinai, amsuk desi tok rojgar rimiya. Desi no normally je tongmani amo khe tongkhe abo je nini side income je phaimani abo wngnai. Phiya ba poultry kaisa kaisa borok bekar jodi sikla ba jekunu bekar borok bwrwi phano wngthung chwla simiya, bo jodi nogo proti 3 maso bo jodi 100 ta phano poultry jodi liri tongkha khe nogo, boni rojgar 30 theke 35 hajar boni maso income tongo hai se. Ani khoroksa khub close friend, ani khoroksa bondhu tongo, bo poultry farming khlaio. Kintu farming phano bo huge amount ni farming khaya. Bo naro bwswk tok tong hwnkha kheno 50 tani bara bo toniya. Sei 50 ta poultry proti ei nini 45 din, 50 din por por bo dao bunaro. Poultry to 40, 42, 45 din hwnkhe no phalwi mano, phalwi paibi. Bo torwi thango, lip lip toro, phalo. Aboni pore khe bwsa kwtal dao. Bo 50 ta, 50 ta, 50 ta khaiwi chikonsa buni kaisa nok tongo, technical advice nawi bo tangmani, sei 50 ta, 50 ta khe phalmano tini buni nok building sat dalai rikha. Hingkha khe tamo uansugwi naidi je farming o sei je scientific system bai o poultry no tabuk farming khaina thangkha khe kisu technique tongo. A technique chini oro doctor tongo, veterinary doctor, borokni thani norok tini norok second session o, break ni pore second session o norok sai mannai. Se training cholakalin norok kaham khe khwnai narwkdi, tamo tamo khaina nang, borokno bwswk adar chaina nang, borokno bwswk vaccine rina nang, twi, borokni je khi sap khainani, nok tangnani design, fan, light, abo kwbangma borokni abo tongo kaisa ecosystem, nwng nok bisingo ma swnamnai, poribesh ma swnamnai, je borokno lirna hwnkha khe. Desi tongma norok ma khe liri mano, kintu desi to thangya. Amswk khe poultry jeswk chwngno rojgar rinai, amswk desi tok rojgar rimya. Desi no normally je tongmani amo khe tongkhe abo je nini side income je phaimani abo wngnai. Phiyaba poultry kaisa kaisa borok bekar jodi sikla ba jekunu bekar borok bwrwi phano wngthung chwla simiya, bo jodi nogo proti 3 maso bo jodi 100 ta phano poultry jodi liri tongkha khe nogo, boni rojgar 30 theke 35 hajar boni maso income tongo hai se. Ani khoroksa khub close friend, ani khoroksa bondhu tongo, bo poultry farming khlaio. Kintu farming phano bo huge amount ni farming khaya. Bo naro bwswk tok tong hwnkha kheno 50 tani bara bo toniya. Sei 50 ta poultry proti ei nini 45 din, 50 din por por bo dao bunaro. Poultry to 40, 42, 45 din hwnkhe no phalwi mano, phalwi paibi. Bo torwi thango, lip lip toro, phalo. Aboni pore khe bwsa kwtal dao. Bo 50 ta, 50 ta, 50 ta khaiwi chikonsa buni kaisa nok tongo, technical advice nawi bo tangmani, sei 50 ta, 50 ta khe phalmano tini buni nok building sat dalai rikha.